Oi, ngapo, Dek? Payo, Kak, main game terus ini. Ai, Dek, kau ni nyenyes nian. Iyo pulo, mandi apo makan sano. Yah, Dek, ini kau. Lauk apo emang? Lauk ayam samo sambal tempoyak, makan sano. Mano dio tadi? Aku habisi ya lauk. Makan nak lemak. Iyolah pulo, makan tak belauk, tai tak koneng. Yeah, come on. 그때를 또 나를 와바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인. Oi, dah habis makan cuci piring ngapo? Oi, dah ngapo lagi, Dek? Habis makan tu dicuci piring tu. Makan nak lemak, begawe dak galak. Yah, dah, Dek ini. Iyo, kagek dicuci. Awas bae, men dak dicuci. Iyo, iyo. Onyol nian ini dah. Awas bae, Kakak. Dah, aku nak pergi dulu. Astagfirullahalazim, Kak Faldo. Yeah, come on. 그때를 또 나를 와바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고. Oi, kau, eh. Kau. Oi, kau ni ngapo? Ngeselke pulo. Uji tadi nak nyuci piring, ini malah tedok. Giliran pulo. Tedok ya? Dak sengajo. Dah, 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 mandilah sano. Eh, aku ringan pulo. Alah, tenyatilnyo. Iyolah pulo, harus itu. Is, dah. Makan nak lemak, begawe dak galak, make kaos yang nak belagak. Beli di mano itu? Baru jingok aku. Iyolah pulo. Zaman sekarang dak usah saro-saro. Wong kito keren, cari kaosnyo di nyenyes.com.